ロキシーは友人のマサルと喫茶店ビッグウエストコーヒーに来ています。人気店のようですね。Okay, Roxy, I got you a Big West cappuccino. Thank you, Masaru. I love this cafe. They don't have them in the UK. Really? I thought they came from there. Oh well. Oh, that reminds me. My family is having a barbecue next Sunday. Would you like to join us? Sure. I love barbecues. Dad is also serving his specialty, seafood paella. Oh, right. You told me your dad is a good cook. Well, his paella is good. それではダイアログの内容を確認しましょう。Okay, Roxy, I got you a Big West cappuccino. さあ、ロキシー、君にビッグウエストカプチーノを買ってきたよ。Thank you, Masaru. I love this cafe. They don't have them in the UK. ありがとう、マサル。私、このカフェが大のお気に入りなの。イギリスにはこのお店がないのよ。さあ、この文ですね。get の後ろに you と a big west cappuccino。この2つの塊がありますよね。重要型です。あなたにカプチーノを買ってあげましたという表現ですね。Really? I thought they came from there. Oh well. そうなのかい？僕はイギリスが発祥の地なのかと思っていたよ。まあ、それはそれでいいけど。さあ、ここで時制の位置が行われています。I thought。主節の動詞が過去ですので、they came と言って過去になるというわけですね。過去の連鎖が行われているというわけです。Oh, that reminds me. My family is having a barbecue next Sunday. Would you like to join us? ああ、それで思い出したわ。来週の日曜日にうちでバーベキューをするの。あなたも参加しない？さあ、ここでは remind という動詞が使われていますね。この使い方、しっかりと注意しておきましょう。多動型で使われます。思い出させるというわけですね。Sure. I love barbecues. もちろん、バーベキューは大好きなんだ。さあ、ここでバーベキューズと言って複数形になっていることに注意しましょう。限定詞がなく、そして複数形。つまりこれはバーベキュー一般が好きなんだと言ってるわけですね。私は犬は大好きです。これは I love dogs となりますよね。このコンビネーションをしっかりと覚えておきましょう。Dad is also serving his specialty, seafood paella. お父さんが得意料理のシーフードパエリアも作るのよ。さあ、ここでスペシャルティという表現ができましたね。これは得意料理というわけです。ここではね。Oh, right. You told me your dad is a good cook. ああ、そうだった。君のお父さんは料理が上手だって教えてくれたよね。さあ、ここでは You told me の後ろに節が並んだリポート文がやはり使われています。でもここで You told me 主節の動詞句が過去であるにもかかわらず、節内は is になってますよね。つまり、時制の位置が行われていないということです。時制の位置というのは義務的な規則ではありません。Your dad is a good cook. 今でもいい料理人だということをですね、話し手が意識しているときには時制の位置は簡単に破られます。ご注意くださいね。Well, his paella is good. ええ、お父さんのパエリアは美味しいわよ。Grammar and vocabulary. ダイアログの内容をしっかりと理解できるよう、文法と語彙のポイントを確認しましょう。まず確認するのは、家族との予定について話すロキシーのセリフ。My family is having a barbecue next Sunday. My family is having a barbecue next Sunday. 私の家族は来週の日曜日にバーベキューをします。ここで使われた現在進行形は予定を表しています。進行形は何々しているですが、未来の時点で何々しているとするところから予定の使い方が生まれています。通常の進行形との区別は難しくありません。この使い方では文脈や文中の表現によって未来の内容であることが明示されるからです。ここでは next Sunday 来週の日曜日がそれにあたります。さてもう一つ、ロキシーのセリフを確認しましょう。Dad is also serving his specialty, seafood paella. Dad is also serving his specialty, seafood paella. お父さんは得意料理のシーフードパエリアも出します。
his specialty と seafood paella の間にイコールの関係があります。文法用語では同格と呼ばれる形ですが、用語を気にする必要はありません。説明ルール、説明は後ろに置くが生み出す形です。話し手は his specialty、彼の得意料理と述べた後、その説明として seafood paella を後ろに並べているんです。それではもう一度ダイアログを聞いてみましょう。Okay, Roxy, I got you a Big West cappuccino. Thank you, Masaru. I love this cafe. They don't have them in the UK. Really? I thought they came from there. Oh well. Oh, that reminds me. My family is having a barbecue next Sunday. Would you like to join us? Sure. I love barbecues. Dad is also serving his specialty, seafood paella. Oh, right. You told me your dad is a good cook. Well, his paella is good. Typical expressions. 会話に役立つ典型表現を身につけましょう。まずは今日のキーセンテンスを改めて確認します。Would you like to join us? Would you like to join us? あなたは参加したいですか？相手に参加を進める表現の代表的なものがこれ。want の代わりにしっかりと大人っぽい would like を使っています。join は加わる、参加する。まず計画を伝え、そこからこの表現につなげていきましょう。ダイアログでもこの文の前に計画を伝えていますね。参加を進めるその他の表現も紹介しましょう。I'd like to invite you to dinner. あなたを夕食に招待したいのですが。I'd like to invite you to my birthday party. あなたを私の誕生日パーティーに招待したいのですが。How about going to karaoke after this? この後カラオケに行くのはどうですか？ I'd like to invite you to はきちんとしたお誘い。一息で言えるように練習してください。How about は万能表現。相手を誘うときにも使えます。I'm planning a potluck dinner. Why don't you come over? 持ち寄りディナーを計画しています。来ませんか？ come over は訪ねてくる。over には距離感が感じられています。Why don't you も典型的なお誘いの表現。We're playing rugby next week. Do you want to join us? Want to join us? Wanna join us? You want in? 来週ラグビーをします。参加したいですか？ want を使って誘うこともできますよ。want to は wanna と気軽な発音にしても OK。do you を省略する気軽な形も練習しておきましょう。We're going clubbing after this. How does it sound? 私たちはこの後クラブに行くよ。いかがですか？ What do you say? どう思う？ You up? Are you up to go? Are you up for it? 行きたい？ How does it sound? はいかがですか？という勧誘表現です。What do you say? は意見を求める表現。どう思う？ up にはやる気がある、乗り気であるが感じられます。どちらもよく使われますよ。それでは今紹介した表現をデイビッドさん、ローザさんと一緒に声に出して練習してください。Practice! Okay, Rosa, what's on the menu for today's typical expressions? Well, today's special is practice. All right! Okay, everyone, here we go. I'd like to invite you to dinner. I'd like to invite you to my birthday party. How about going to karaoke after this? Let's continue. I'm planning a potluck dinner. Why don't you come over? Let's try that one more time. I'm planning a potluck dinner. Why don't you come over? Now let's try some different styles of invitation. Here we go. We're playing rugby next week.
Do you want to join us? Do you want to join us? Want to join us? Want to join us? You want in? Nice. Okay, let's try some more variations. We're going clubbing after this. How does it sound? What do you say? You up? Are you up to go? You up to go? Are you up for it? You up for it? Excellent work, guys! All right, today's practice really hit the spot. Typical expressions in action. 相手に参加を勧めてください。まずはこちら。私たちは仕事の後に飲みに行きます。あなたは参加したいですか？これはノーヒントでいきましょう。私たちは仕事の後に飲みに行きます。あなたは参加したいですか？私たちのおすすめは？ We're going for drinks after work. Would you like to join us? We're going for drinks after work. Would you like to join us? 計画からお誘いへの滑らかで自然な流れを大切にしてください。では音読練習です。We're going for drinks after work. Would you like to join us? We're going for drinks after work. Would you like to join us? それではもう一問。テキストをお持ちの方は3つ目をご覧ください。そのコンサートの余分なチケットを持っています。いかがですか？これもノーヒントでいきましょう。そのコンサートの余分なチケットを持っています。いかがですか？私たちのおすすめは？ I have an extra ticket to the concert. How does that sound? I have an extra ticket to the concert. How does that sound? extra は余分な、追加の。How does that sound? の代わりに Why don't you come? を使ってもいいですよ。では音読練習です。I have an extra ticket to the concert. How does that sound? I have an extra ticket to the concert. How does that sound? Would you like to join us? あなたは参加したいですか？ I'd like to invite you to dinner. あなたを夕食に招待したいのですが。I'd like to invite you to my birthday party. あなたを私の誕生日パーティーに招待したいのですが。How about going to karaoke after this? この後カラオケに行くのはどうですか？ I'm planning a potluck dinner. Why don't you come over? 持ち寄りディナーを計画しています。来ませんか？ We're playing rugby next week. Do you want to join us? Want to join us? Wanna join us? You want in? 来週ラグビーをします。参加したいですか？ want を使って誘うこともできますよ。We're going clubbing after this. How does it sound? 私たちはこの後クラブに行くよ。いかがですか？ What do you say? どう思う？ You up? Are you up to go? Are you up for it? 行きたい？というわけで今日はこの辺で。バイ！